Oke guys, jumpa lagi kita di video selanjutnya ini, sambung daripada video yang kemarin. Nah, ini pemotongannya ya, yang kemarin aku bicarakan itu. Aku ngomong. Nah, jadi hari ini mungkin nggak usah beli efek lah bro, nggak usah dibeli efek. Nah, dan mungkin dengan pemotongan ini mungkin semua bisa clear ses ya, nggak usah ribet-ribet, kita buat yang simple aja. Nah, jadi ditonton sampai habis ya bro. Kepada operator semua, tolong ditonton supaya kalian nanti sendiri bisa membuatnya. Jadi yang aku ngomong semalam itu tentang pipe ini, tentang bahannya yang berbeda, cuma kita memotonin aja, asal potong pipe aja, nanti dia boleh ngegas ya. Oke, kita tonton dulu. Oke bro, sudah siap ini pemotongannya. Nah ini dia, sudah siap. Nah ini sudah pemotongannya, sudah siap, tinggal diketok sana sini sedikit lagi biar clear itu. Nah kan, biar bersih lah, biar nggak tajam itu yang tai-tainya itu yang kena potong. Jadi pipe-nya pun terjaga sedikit, walaupun terlalu goyang dengan goncangan kadang-kadang, tapi dia nggak apa-apa, nggak tergores. Oke guys, saksikan aja dulu. Nah ini pemasangan pipe-nya, kita lanjutkan pemasangan pipe. Nah
tapi semoga aja ini bisa ya. Dicoba satu-satu ini pemasangannya. Kita buka dulu. Nah, ini daripada plastik dan koran yang disumbat ke dalam pipe biar minyaknya nggak tumpah semua ya guys, biar nggak keluar semua. Sebab ini pipe-nya daripada tangki minyak hidrolik, dia ini paling bawah, karena kalau nggak disumbat sama koran atau sama plastik ditutup kayak gitu, dia bakal keluar semua kalau dibiarkan. Nah, jadi kita harus teliti. Nah, ini korannya ini. Nah, dicabut dulu korannya. Nah, minyak kan keluar. Nah, terus keluar banyak dia. Jadi kalau nggak disumbat, dia bakal keluar semua. Oke, bisa guys. Nggak usah dipotong pennya, nggak usah dimodifikasi, cuma semalam tertahan sama seksi saya track ini. Oke, mantap. Oke, saksikan terus, semoga nanti ini bisa bermanfaat bagi operator semua. Walaupun nggak ada foreman, nggak ada mekanik, jadi sendiri bisa ngebuat. Nah, jadi hitung-hitung mempercepat kerjanya ya, mempercepat proses kerja. Nggak usah menunggu terlalu lama. Kalau tunggu terlalu lama pun rugi, kita nggak kerja. Nah, oke, semoga bermanfaat bagi kita semua. Ditonton sampai habis, jangan lupa di like dan di subscribe. Jangan lupa juga tombol loncengnya untuk video selanjutnya dari saya. Dan nanti ada penambahan pipe ya guys, karena pipe yang kecil ini dia pendek, karena ini sportcatnya ini dia jalur pipe ini dia ke belakang. Kalau yang asli dinama Samsung dia di bawah, jadi jaraknya itu jauhnya dalam satu jengkal. Nah, di belakang. Nah, ini dia lagi mau masangnya ini. Nah, dia kedudukannya di belakang ya, karena ini jenama dosen, kedudukannya di belakang. Jadi harus ada penambahan pipe yang berbentuk elbow. Nah, sebenarnya ini nggak ribet guys, senang aja ini kalau kita tahu caranya ini. Ini proses cara penggantiannya ya bro, penggantian satu set yang baru. Nah, cuman tambahan aja, nggak jadi modifik. Oke juga, mempercepat.
Nah ini pipnya kalau sudah diikat ini dia boleh diadjust ya, diadjust ke atas ini lagi bagus ya, karena kedudukan kalau ke bawah itu agak leceh. Nah kalau ke atas dia imbang, jadi walaupun goyang pun dia tak terlalu goyang. Nah oke, kalau sudah aman kedudukannya tinggal diikat kuat-kuat. Nah, lepas itu tinggal pasang dia punya panelnya nih, body cupnya. Oke, kita adjust sedikit lagi biar rata. Nah kan, oke guys, sudah cantik. Lalu ikat kuat lagi. Nah, biar dia pipe-nya ini nggak terlalu musing gitu ya, nggak terlalu melentir. Oke, siap. Tinggal pasang sprocket, ikat kuat-kuat, lepas itu boleh pasang rantai. Nah ini dia. Nah ini adjustnya nih. Nah ini tambahannya nih sama ini. Nah. Oke, kita mau start dulu guys. Mau start dulu sekarang, kita mau try dia, mau tes. Tinggal pemasangan rantai ya. Cara-cara pemasangan gearbox. Tapi jangan lupa guys, walaupun gearbox ini baru, kita harus mengecekkan kembali ya. Ini dalamnya ini, nah ini kayaknya kurang. Walaupun baru kita harus mengecek juga, sebab kalau kurang bahaya walaupun baru. Jadi minyaknya ini kalau mau diisi dia sepertiga, jangan harapkan minyak setengah. Kalau setengah itu bahaya juga. Sepertiga. Jadi banyak. Kompresornya lagi jadi kompresornya senang kita pakai cuma pakai besi 12 volt 1 liter saja.
sedikit, jangan dua sekali biar rantainya itu lebih sama yang sportnya, jadi biar nggak berat tulang belakang. Jadi pasang rantai dia dari ujung ini, pasang rantai ikat di sportnya biar nanti kita koskan, kita jack, kita koskan, dia sendiri menariknya pakai rantai sudah dilepaskan ya, sampai sekarang dia narik sendiri. Jadi taruh kayu, lepas itu pasang kayu, pasang. Oke guys, begitulah kira-kira cara kerja pembongkaran dan pemasangan gearbox boxnya excavator atau beko. Itulah kira-kira cara kerjanya. Jadi simak sampai habis dan supaya tahu kalau nggak ada mekanik kita sendiri boleh kerjakannya, jalannya ada. Oke guys, jangan lupa like dan subscribe channel saya Irsal Al Namro channel ya, jangan lupa. Oke, terima kasih untuk semuanya.